Ibrahim, Sumatera Utara, tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum Opus. Arahan dari pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi Staf Pengajar Mahasiswa Regeneratif Degrades Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Milenial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, yang saya banggakan. Directorate, Dance, Departments, Study Program, Teaching Staff, Students, Regenerative Degrades Generation, Boomer Generation, Generation Chris, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University, that I am proud of. Kisi-kisi materi Kuan Mat, kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 10 Agustus tahun 1998 Masehi, hari Jumat, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan dini masa UANM KS Med, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1996 Masehi ke saat ini tahun 2026, 972 tahun secara arus mudik dari kota Medan, reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah, ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 10th of August of year 2000 and 198 free day for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University lecture throughout time electronic teleconference year 2000 and 199 and 98 AD to the present now year 2026 and 172 years through the oncoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of deity. Inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, is our moral responsibility for future generation for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Jumat 10 Agustus tahun 1998 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of Science and Technology remaining Engineering Department, lecture material, free day 10th of August of year 2000 and 198 AD. Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 341K
garis miring MB1 garis miring MEMB garis miring 2025 tentang pedoman teknis pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan rencana kerja dan anggaran biaya pada kegiatan usaha pertambangan mineral dan batubara. Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia number 341/MB1/MEMB/2025 concerning technical guidelines for the preparation, evaluation, and approval of works plans and budgets in mineral and coal mining business activities. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, by the grace of God Almighty, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia, Minister of Energy and Mineral Resources of Republic of Indonesia. Lampiran 2 Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 341K garis miring MB1 garis miring MEM B garis miring 2025 tanggal 14 Oktober tahun 2025 tentang pedoman teknis pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan rencana kerja dan anggaran biaya pada kegiatan usaha pertambangan mineral dan batubara halaman 17. Appendix 2 Decision of the Minister of Energy and Mineral Resources of Republic of Indonesia number 341/MB1/MEMB/2025 dates 14th of month October. Of year 2025 concerning technical guidelines for the preparation, evaluation, and approval of works plans and budgets in mineral and coal mining business activities, page 17. Format penyusunan RKAB, rencana kerja dan anggaran biaya untuk pemegang IUP, izin usaha pertambangan tahap kegiatan operasi produksi, pemegang IUPK, izin usaha pertambangan khusus tahap kegiatan operasi produksi, dan pemegang IUPK, izin usaha pertambangan khusus sebagai kelanjutan operasi kontra perjanjian, halaman 17. Format for preparing works plans and budget for mining business permit holders in the production operation activity stage, special mining business permit holders in the production operation activity stage, and special mining business permit holders as a continuation of contract agreement operation, page 17. Matrik 2 Rencana kegiatan dan biaya eksplorasi dikecualikan untuk golongan batuan, halaman 19. Matrik 2 Exploration Activity Plan and Cost except for groups, page 19. Golongan mineral logam, halaman 19. Metal mineral group, page 19. Lokasi kegiatan, activity location, kegiatan activity, satuan unit, rencana tahun N, year bulan N, biaya per satuan, rupiah, dolar Amerika Serikat per satuan, cost per unit, rupiah, United States dollar per unit, kegiatan activity, biaya, cost. Kolom 1, kolom 2, kolom 3, kolom 4, kolom 5, kolom 6, kolom 7. Pengembangan sumber daya, resource development, studi in Raja, remote sensing study, pemetaan mapping, topografi, hektar, geologi lokal, lokal geologi, hektar, survei geokimia, geochemical survey, asterisk, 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 jumlah amount, sampel, luas wide hektar, blok prospek, survei geofisika, geophysical survey, jenis type,
luas wide hektar. Penyebaran overhaul drilling, jumlah amount, titik, void, kedalaman, depth, meter, spasi pengeboran, drilling spacing, meter, pengeboran coring drilling. Jumlah amount, titik, void, kedalaman, depth, meter, spasi pengeboran, drilling spacing, meter, sumur uji test well, jumlah amount, titik, void, kedalaman, depth, meter. Parit uji, test trends, analisa contoh, sampel analisis, analisa geotechnical analysis, sampel, analisa metallurgical analysis, sampel. Kegiatan teknis dan non-teknis yang terkait kegiatan pengembangan sumber daya. Technical and non-technical activities related to resource development activities, asterisk. Total biaya pengembangan sumber daya, total resource development cost, verifikasi cadangan, backup verification, asterisk, pemetaan topografi, topographic mapping, hektar, pengeboran coring drilling. Jumlah amount, titik, void, kedalaman, depth, meter, spasi pengeboran, drilling spacing, meter, analisa contoh, sampel analisis, sampel. Kegiatan teknis dan non-teknis yang terkait kegiatan verifikasi cadangan. Technical and non-technical activities related to reserve verification activities. Total biaya verifikasi cadangan, total reserve verification cost. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih, thank you, alhamdulillahirabbil alamin.